Hake Triprani Bangladeshi illegal immigrant no honani bagai kwbangma Tiprasa leader rok saronji chongrok samung khlai tongo one Tripura one voice hake je Triprani borok tongmani joto Thansa ke Bangladeshi illegal immigrant nongni tuye kok salaye bongni birodi borno honani bagai rally khailai tonglayo Tripura hapangse kaisa samung khaya phano haino media rago singjaka kaisa kaini kok sapano je khainai hai irai hinai haipano je ojagani leader rok basically sanen thangakai bubagra songni tuiduljak je saronji chongrok tabuk samung khlai tongo hake mia Russia bariwo Bangladeshi rongno pushback khlainani bagai rally khalimani ta slogan laimani borok Bangladeshi rongno honani bagai wanjui tai thurukcharok simiya kwbangma je SD tongnerokbo ayang Bangladesh Chittagong hill track ni yang ADC area chini Gonda tisa subdivision phachingrogo kwbangma hayei je Bangladeshi illegal immigrant rok o jagao ADC area o phai borok oroni jaga rok nawei je Tiprasa rokni je thai tongmani oroni SD agini indigenous rokni thai tongmani omorok nawei o jaga borok bagano khlai tongkha kwbangma je facility rok nawei borok oro government ni facility rok nawe or aram khe tongi tongkha age amorno tuye borno pushback khlainani bongni je document rok check khlaiye amno tuye slogan laijak tabuk kwbangma Tiprasa rok hake amorno tuye tabuk sa khorsa khoroni hinimanana 10 no so hodi 10 se tebo bangkogo thuru rok se tebo bangkogo to mane bagam ST rok na amte ro tugi tong nei hake nini facility sawi tongo amorobo ST hinjangnai rok khorsa khoroni ang mungsaliya kebono kai saya je ST je illegal babe fainai borongno o jagani chini je o jagani agini indigenous tongi tongnai rongni Tiprasa rongni facility sawi tongo hake je illegal bojesa fanang tung bo illegal no bono horinyo paini nang haje legal babe hage kamo ekta kok hapen illegal babe phage ke am illegal bo illegal no hake am tikeno Facebook post khayu katesa Ramchandra ni MLA Saronjit je sabromo tini tese illegal Bangladeshi rongni bagai rally khailenya hinai hake joto jagaono borok tabo antike rally khalai tongloyo tomani bagi himale je kubuni hasterogo Bangladeshi illegal immigrant nongno honani bagi kwbangma samung chaitogo tongtai khoroksa khorokni kwbangma 1000-2000 horka ni chingkok tomani bisingtibo nuka haipeno Tripura nor jotono saimono Bangladesh ni bohok bisingo honi saimono omo tinidi gurukjak omo pra gurugoi phaigakai okni kasaro je o jagani indigenous tongnai rok joto komori thangmani haipena se o jagao horjak yang tongo kubuni hasteo horpanase tainoro kaisa kusu national news rok check khlainai mano Tripura ni bagi kwbangma news coverage khlai tongmani o jaga Bangladeshi illegal immigrant nongno hoyani bagi taisi o sikango norok bubagra samani khana je joto Thansa khlaiye kokti salaina omono walaya suglayawe Tiprasa leader rok je kok banglai tonglaimani amono Thansa khlaiye a je kok bangma rokno khibiwe Thansa khlaiye je illegal immigrant nongni tuye kokti salainai hini samani hake bubagra sombo kokti sawi tongo bubagra soni kok banyo saronji chongbo tabu samung khlai tongo bobo omo ko siwi tongo norok joto jaga ono khana hake omo samung cholina sinangkha tomani bagi male je o date rijak tomani 19 May tabuk busuk engkha tinin din 1 month kaithangka haipana se Tripura tabuk bo kunphana se samung khlaijagya ko hake amtike da paire rena naitong hake ta se jo position tongnai khorsa khoroni je leader rok kwbangma hake kok sa sawi tongo hake amono tuino kwbangma je Tripura mothani hake je Tiprasa leader nei ko sinai amono tuye kebengi tongo basically sanantha angka saronji chongrok tomani bagi male borok to Bangladeshi illegal immigrant ni bagi busuk samung khlai tong kwbangma je officer tongma bai malai tongo je rajyopal tongnai rok bai malai tongo je Bangladeshi illegal immigrant nongno Tripura ni phla ka honani bagi haipano samung khlai jegi angi tongphano hake baksa buksu hunano je boro hapang ta sarkaro tongphani je tamani bagi kok khanari miya tomani bagi bong samung bongni amdike sani tongna nang samung khlai miya nei hake je o agi hapango je sarkar tongnai agini je hapango sarkar tongnai arbo nukhna je Tiprasa rok je same kaisa bodol che haipano se bodol kaisa pano samung khlai je gyang tonga pro hake omo to bodol to alada tai je o Tripura motha hapango tongya phano borok sarkar chawi tongmano amoni bagi care khlaiya ngu kubui kok sanan thangai o je hapango sarkar chawi tongnai rok borok Tripura motha no nangya Tripura motha rok se borokno nango je Tiprasa rokni kwbangma samung rokno khlairenani bagi amoni bagino je kwbangma Tripura mothani je Tiprasa rok je demand khaimani Tripura motha rok je amono kokti sawi tongmani a samung rok khlaijak yangi tongo kubui kok sanan thangai tomani bagi himale borok nasinangya amoni bagi je demand tongo amono no imported layo hake demand sikrei o jagao je o Tiprasa leader rok je Tripura motha ni tongnai rok borok kwrui phano je hapang sawi si tongman hungka amoni bagino imported jagyang o je
dabi tongmani Tiprasa rokni tisawi tongmani Tipra motharo haike vote bank thungi tongo borok bwdike ngake kwbangma norok to joton saimana agini simino je choli tongmani ayangna ni borok phaiye o jagao tomo khlai borok kwbangma pass ngi tongoi mani haike amte haike no je hapang rok chawi tongo haike angamano amsu khulugo sanan thanglia norok no bujija daisi chini Tiprasa robo Thansa tongmaya hai irai uroi hini salayo leader rok simia chini yang Tiprasa norok ground level ron thang nadi chini Tiprasa rok actually Thansa tongmaya haike butike Thansa tonghaga je chini Tiprasa rok joto kusuk sakauti semana haje haike jesapano je demand ti sawi tongni chini kok khana je gyang nai tamani bangle ma chini yor Thansa kre peng pau pu pau boke Thansa kijing Thansa se wala le tonglayo ngakai leader rok ni simi samaya kwbangma norok kami kaisawno nai negre di chini Tiprasa rok Thansa tongmaya haike amte kheno chini Tiprasa rok Thansa tongmaya ne bagai borok labungjago haike je asamo je Bangladeshi illegal immigrant rok no horo je tini Tripura tomani baga hoya amo ekdom different haji bongna a jaga ngakai amte ke hor kakase je a jaga ni je majority tongnai rok borok chajagai tebo borok je hapang tongnai rok teibo sawi tongmane haike chino jaga ko to ang sanan thangli haji ang amse khulungi bo sanan thangli norok bujijak norok no bujisidi haike o samorong no jusino khlainani ngakai chini Tripura o Tiprasa rok Thansa tongnani nangnai haike chini Tripura o je Bangladeshi illegal immigrant bo wanji bo hanyai thuruksa bo phanyai kwbangma Bangladesh ni Chittagong hill track ni je ST hini hanjak tongnai rok borok bo o jaga phaiye kwbangma ST facility nawoi ADC area o tongoi borok oro jaga nawoi kwbangma borok oro business khlaiye borok o jaga bagan no khlaiye jaga namani yagulo forest ni je bongni under klai thanga ke jeo Bangladesh ni illegal bai phanya rokse gwnangai thangnai nin se sawi thangnai nungha gai amdika protest mamang khlai tongsidi nungha ke amdika lama rogo manthai soktai rokni bage amdika sani mang tongsidi tumani bage himale Thansa krei jeng agini simino Thansa krei amoni bage nya amte hai samung khlai miya age tabuksuk jora Thansa tongya hanga kai buting thangno thinang sawi miya agio nor khanana nanada bura sungni khugo kwbangma a jaga ekdom jaga khali nei hake tak buting thaka agi jaga khali kunu krei haipana a jaga kole rewe tabukai nok dalan building kotor bazar kotor শহর tawa nungjak haike amono o jaga kubui kok sanan thangke ekdom most of the Thansa nango haye engake chini Tiprasa rok glegi thangna hache Tiprasa rok amsa tamni bagi Thansa tongya hai saisimiya khorsa khorongni o video sudise comment hamya khayen nadi amte haike no bukha baire we je khorsa khorongni Thansa da thangmasano hai thangma da saya hane je bukhao tongne rong borok amte haike hamya sawoi borok bukha baire khiu amte hai borok rok haike amo Tiprasa rong na borok rok haike Tiprasa rong na amte ke sawoi bukha baire we Thansa khlairia khlai toni Tiprasa rong no samung khlairia we nijini je manta shokte rong no haike o Bangladeshi illegal immigrant manjakni rok nono jeske pano kabui phano phunuk tongtu nono emotional blackmail phano khaina nai tongthung haipana amo bai mukti klania amo bai bukha noromngna ya tumani bagi himale nini future ni bagi wanchukdi nin dofani future ni bagi wanchukdi tumani bagi himale nung bono khairugei or toni rikhakai nung bono khairugei kuno samung khlaya toni khakai nung ulota mungthangno norok tabung nuguino tongna agiu chini Tiprasa agini je borok tongnai rok khairugei borno oronargei tomungi tongkha norok nuguino tongna amo sanani nangya haisi haki je agi chini nanada bura chini bakoto song khaima hai chini Tiprasa rok tabuk khlaigakai jung ulo thinango chini busabutui chini busuk sarongni jorao tomungi thangno kebo wanchugui panana nai chini Tiprasa rok kuno phan kring thangna oro facility ekdom zero chini ha o jagao chung tabuk protest khai tongo je chini manthai tongmani chung sanai tonglayo a jorao nini je manthai tongmani je nini nung sani tongmani thopsabo mangla khaije apro nung sani panch mangla tumani bagi himale nini identity skrikhe apro nung kun phan skrikhe o jagao 0% sing thangka nung taitom tongsiba kwbangma nor nungna onyo haste rogo tribal lok tongo Rajasthan nogo haike je kwbangma UP kwbangma jagao no tongo Gujarat rogo haike a jagao kuno damdar jak 0% panch kre ekdom bongna a jagao haike baike damrjangna ba 1% panch kre hinga kai amtinyo hai ingna chini Tripura bo kwbangma Bangladeshi illegal immigrant phai tonga kai tamani bage male illegal immigrant ni kuno limit kre bor je phaina tang phaiman borok khoge haike olo o jaga citizen ni rijak kai chini o jaga je indigenous tongnai asol original tongnai ke sesung thangnai haike amono Thansa ke samung khlaina nangnai je chini manthai tongmani amono nana nango am chini odikar tong haji haike amono je chini leader je chini kahamni bage je Bangladeshi illegal immigrant nongno honani bage samung khlai tongnai bono chung support ma khainai haike tabuk to joto mili unyo samung khlainani bage kok bubagra to kok ruinyo tongo te bo kwbangma je national media rogonorok nugunyo tongna article phano norok naimano kwbangma news phano naimano norok
YouTube ni bisingtui aro sawi tongo bo Bangladeshi illegal immigrant ongno honani bagui hage je baksa buksu bubagra no sanya kuno phana kok saya Bangladeshi illegal immigrant ongni bagui hini sai tongnai ro norok kam ko social media khulugin naya norok news naya hake bagi saimana ba hai laka nani ke kokta sari sampila khulugin nadi hake tomoni bagui riang tong ang amo video ton tasingo saing paijang norok pura full video nai ke saimanai hake amono tui tam sanamo chung norok Tiprasa rok joto Thansa ke tongha kai joto Tiprasa ke sanai ke kai joto je leader tongmani joto no jesa party ni phanong thung joto no sanai ke 20 ta 21 ta je tongmani joto no amo hora horjang no illegal Bangladeshi rok hage je or ST facility sai tongnar borno hona da nang komeni bising teke sahodi hage tinin video amsung no video no sajak like ready te o video no share khlai joto Tiprasa ni thani no sogui bong bukha kosom thu je baksa buksa hamya wanchuk tongnai rok joto ham wanchuk tu hage joto no kaham tongbadi hambai khulumka।